Jadi bintang ngomong udah dia napo cuma udah kenalan dulu be maksud aku doa aku tak ada bisa dia tapi kenalan dulu be iya kenalan dulu be siapa cocok kan gitu sudah itu jadilah kami ketemulah kami berempat yang dirimu ngepop waktu itu. yo Berempat kan sama kalian juga sama Pina nah ketemu bareng sama dia aku nih first impression tuh tidak red flag kayak step jangan kan tujuannya nak kenalan gak sih segala ya dibilangin tips kayak lagi dulu waktu ketemu pas kedua baik iya lah aku gitu dia juga pernah padahal kami bareng-bareng di baru nomor WA aku kan untuk kondisinya baru ke nomor WA kami aku jadi kami tuh bener-bener kayak pertama kali pas ketemu itu lah